Este bosque es el terreno de caza de uno de los depredadores más importantes de la India. Y se dirige lentamente hacia ellos. El legendario tigre de Bengala. Esta hembra es una maestra del acecho y la emboscada. Hay ojos en los árboles listos para dar la alarma si el gran felino es avistado. Pero un pequeño grupo de ciervos ha dejado la seguridad de la manada. No ha pasado desapercibido. Los ciervos son rápidos, ella necesita acercarse antes de lanzar su emboscada.